Балаҕан ыйын 27 күнэ Российскай Федерацияҕа иитээччи күнүнэн биллэриллибитэ. Быйыл Сунтаар улууһугар оҕо оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ 100 сыла, Элгээйигэ оҕо уһуйаана тэриллибитэ 70 сылын туолла. Бу бэлиэ дааталарынан уонна иитээччи күнүнэн күндү ветеран үлэһиттэрбитин, бэйэбит коллегаларбытын Елочка детсад администрациятын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн-чэбдик туругу, кытаанах доруобуйаны, бу сыралаах үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дабайыылары, саҥа арыйыылары уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу! Мин аатым Мария Ивановна Гаврильева. 58 сыллаахтан детсадка ньээнньэнэн үлэлии киирбитим. Онно Мария Афанасьевна Михайлова сэбиэдиссэй, Нина Ивановна повар ынырык үчүгэй үлэһиттэр этилэр. Кинилэри кытта үлүгэрдээх өр сылларга үлэлээбитим. Ото дьэ оҕону иитиигэ, харайыыга эҥин араас оҕолор бары сылдьыбыттара, эҥин-эҥин бэрээдэктээх үчүгэй баҕайы детсадка олус үчүгэй. Били оҕону кытта оҕо курдукпун. Ээ таһырдьа саххана оонньотолуур гынар этим, ол саҕана оонньуур суох Барыта целлулоиднай оонньуурдар, кэбирэх баҕайы. Лидия Михайловна, Клара Даниловна, Евдокия Михайловна үлэлээбиттэрэ олус үчүгэйдик баспытааталлар. Олору кытта эмиэ хас да сыл бииргэ үлэлээбитим. Пенсияҕа барыахпар дылы. Уонна хочуолунайга үчүгэй баҕайы оҕонньоттор үлэлээбиттэрэ. Өлөксөй Иванович диэн, Баһылай Авдеевич эҥин диэннэр, Епремов Бүөтүр эҥин диэннэр бары Өндөрүүскэ Кривошапкин ынырыы үчүгэйдик охтоллор, көрөллөр-харайаллар этэ. Кынаачайа баараайа ынара хаҥа листакка туоҕунан киирбитэ, хопкуоһунан. Оруоса буоллаҕына повар, хомуойалаба. Үчүгэй үлэһиттэр этэ. 33 сыл үлэлээтим. Бэлиэһэйдэр воспитателлары букаларларын эҕэрдэлиибин. Үчүгэйдик үлэлээҥ, оҕолоргутун кытта тэҥҥэ сылдьыҥ, оонньоһуҥ гыныҥ. Оҕо иитиитэ кытаанах, онон үчүгэй баҕайытык үлэлээҥ. Мин аатым Гаврильева Марина Ивановна диэн. 58 сыллаахха Дьаакып Иванович дьиэтигэр 25 оҕолоох детсадка ньээкэннэн киирбитим. Баспыт сэбиэдиссэйинэн Мария Афанасьевна Михайлова, поварынан Нина Ивановна үлэлээбиттэрэ уонна онтон 63 сыллаахха хаҥа детсад тутуллан бүтэн онно көспүппүт. Үс группалаах младшай, средняй, подготовительнай группа диэн. Наһаа үчүгэйдик иллээх баҕайытык үлэлиир этибит. Субуотунньук буолла да бары барар этибит. Уонна күһүн хоттосо хостооһуна буоллун, туох буоллун барытыгар бары бииргэ сылдьар этибит. Уонна Биһиги детсад, детсад номер один диэн этэ, лучший детсад диэн ааты ылбыппыт. Онтон пенсияҕа тахсан бараммын 5 сыл повардаабытым. Бары үлэһит детсад үлэһиттэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары доруобай буолуҥ, олоххутугар дьолу, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Үтүө күнүнэн! Мин Петрова Катерина Михайловна Оскуолаҕа киириэнинээҕи үөрэхтээһин ветеран үлэһитэ эҕэрдэбин ыытабын. 1968 сыллаахха Якутскайдааҕы иккис нүөмэрдээх педагогическай училищены бүтэриэхпиттэн иитээччи идэтин ыламмын, 40 тахса сыл бу идэҕэ үлэлээн кэллим. Бастаан үөрэхпин бүтэрээт дойдубар Сунтаарга ананан кэлбиппэр Түбэй Дьаархан бөһүөлэгэр детсад сэбиэдиссэйинэн анаабыттара. Биир сыл үлэлээбитим кэннэ үрдүк үөрэхтээх педагог кэлэн кини сэбиэдиссэйинэн ананан миигин Элгээйитээҕи иккис нүөмэрдээх Елочка детсадка иитээччинэн анаабыттара. Дьэ мантан кырачаан оҕолору иитэр-үөрэтэр үлэм саҕаламмыта. Сунтаар оройуонугар үс типовой детсад баар этэ, олортон иккитэ биһиэхэ Элгээйигэ этилэр. Бу детсадтары Ленин орденнаах Элгээйи совхоз директора Журавлев Семен Максимович туттартаан олус үчүгэй детсадтарга үлэлээбиппит, үлэбит саҕаламмыта. Биһиги иитээччилэр үс этибит. Сэбиэдиссэйбит үрдүк үөрэхтээх Кенерова Зинаида Дмитриевна уонна миигин кытта саҥа үөрэҕи бүтэрбит Иванова Галина Никитична Айтыына опыттаах үлэһит Березина Зинаида Ивановна буолан үлэлээбиппит. Биһиги тэрилтэбитигэр икки тэрилтэ холбоһон үлэлээн олорбута. Яслета сопхуос киэнэ уонна детсад. Бу Икки тэрилтэни холбоон биир сэбиэдиссэй салайан үлэлэппитэ. Зинаида Дмитриевна үлэлиэҕиттэн олус сатабыллаахтык, ирдэбиллээхтик биһигини салайан үлэлэтэн кэлбитэ. Бу «Елочка» детсадка үлэлээбит сылларым миэхэ иитээччи идэтин олохтоохтук үчүгэйдик баһылыырбар олук, тирэх буолбуттара. Олус үчүгэйдик үлэлээн ааспыппыт. Наһаа иллээх, олус үчүгэй үлэлэригэр кыһаллыгас үлэһиттэрдээх тэрилтэ этэ. Мин 1974 сыллаахха Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос дьааһылатыгар хонуктаах дьааһылаҕа үлэлии киирбитим. Ол саҕана заведующайынан Генерова Зинаида Дмитриевна үлэлиир этэ. Хонуктаах дьааһылаҕа биһиги элбэх эдэр кыргыттар элбэх буоламмыт үлэлээн сылдьыбыппыт. Сопхуос үлэһиттэрин оҕотун күнүстэри-түүннэри көрөммүт, харайаммыт, элбэх оҕону биһиги детсад өттүгэр таһаарбыппыт. Аҥаар өттүгэр Белочка детсад аҥаар өттүгэр воспитателларынан опыттаах воспитателлар Капиталина Михайловна, Галина Никитична үлэлииллэрэ. Кинилэр биһиэхэ эмиэ наставник курдук сылдьаллара. Биһиги кыра оҕолору көрөн бүөбэйдээн, сууйан-тараан, аһаталаан, сиэтэлээн, улаатыннартаан детсадка ыыталыыр этибит. Дьааһыла өттүгэр мин уонча уонтан тахса сыл үлэлээбитим. Онтон 1992 сыллаахха Якутова Дьокуускайга бараммын заочно үөрэнэн бастаатал идэтин ыламмын детсадка бастааталынан үлэлии киирбитим. Ол сылларга элбэх дьааһыла подготовка средней, старшай группаларга үлэлээн сылдьыбытым. Саамай өр сылларга Люция Петровна Николаевна Николаеваны кытта үлэлээбитим. Биһиги өр сылларга элбэх оҕону бэлэмнэнии группаҕа аҥаардастыы үлэлээммит оскуолаҕа ыыталаабыппыт. Оҕолорбут үчүгэй бэлэмнээх оскуолаҕа бараннар үчүгэйдик үөрэнэллэрин туһугар кыһаллан туран үлэлиир этибит. Элбэх дьарыктары, аралдьытыылары, бырааһынньыктары интэриэһинэй буоллун диэммит, бэйэбит араас персонажтар буоламмыт оҕолорго интэриэһи үөскэтэн оннук үлэлээн-хамсаан сылдьыбыппыт. Маны таһынан биһиги детсадпыт араас ыытыллар үлэлэригэр, ол сопхуос үлэтигэр, фермаларга эҥин тахсан барытыгар үлэлээн-хамсаан сылдьыбыппыт. Доярка солбуйуутугар, былах бэлэмнээһинигэр онно үлэлээммит эмиэ үчүгэй ситиһиилэри ыларбыт. Биһиги үлэбит ситиһиитэ биһиги оҕолорбут билиилэрэ буолар, онон биһиги элбэх грамоталарынан, дипломнарынан наҕараадаламмыппыт. Мин бэйэм оҕолорго интэриэһинэй элбэх дьарыктары ыытарбын сөбүлээччибин уонна оҕолор интэриэһиргииллэрин туһугар элбэх саҥаны киллэрэ сатааччыбын. Үлэлээбит үлэбин үрдүктүк сыаналаан «За вклад в развитие дошкольного воспитания» диэн наҕараадалаахпын, элбэх грамоталардаахпын, дипломнардаахпын уонна оттон «За вклад в развитие профсоюзного движения» диэн эмиэ наҕараадалаахпын. Уонна оттон мин үлэм таһынан бэйэм эмиэ Спордунан дьарыктанарбын сөбүлүүр этим. Урут хайыһардаан игин сылдьыбытым, онон хайыһарга элбэхтик нэһилиэгим, улууһум чиэһин көмүскээбитим уонна республикаҕа баран профсоюзтарга эмиэ сүүрэр этим. Ол курдук үөрэҕирии профсоюһугар, тыа хаһаайыстыбатын профсоюһугар өр сылларга эмиэ сүүрэн бириистээх миэстэлэргэ тиксэр этим. Маны таһынан оттон элбэх бу нэһилиэк ыытар эмиэ общественнай үлэлэригэр нэһилиэгим ол Араас күрэхтэһиилэригэр эмиэ кыттар этим. Ол онон буоллаҕына миин үрдүктүк сыаналаан бу Эдьиэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо буолабын. Оттон үлэбэр дьарыктаныыларбар иҥин араас көрдөөх моменнар буолар этилэр. Ол курдук биирдэ биир оҕом пластилиҥҥын сылыта олор диэбиттим, арай кэлэммин оҥоһугун көрөөрү гыммытым пластилина суох. Ону ыйыппыппын оҕолор этэллэр баттаҕар бистэ кэбистэ дииллэр. Ол куччугуй оҕо этэ. Онтон көрбүтүм пластилиным барытын баттаҕар бистэн кэбиспит эбит. Дьэ ону ыраастааммыт, иҥиннээммит ол баттаҕын сууйан иҥиннээн дьэ хайаабыппыт ол уонна уонна биир оҕом дьарыктаныы бириэмэтигэр арай оҕолору көрөттүү сырыттахпына ытыы олорор. Ону тоҕо ытыйын диэн ыйыппытыппын сатаабакка олорор эбит. Ону маны бу оҕолору көрөн бараммын тиийиэҕим, чэ көмөлөһүөм диэтэ диэбитим арай тиийбитим оҕом син биир ытыы олорор. Ону тоҕо ытыыгын диэн ыйыппыппын, оттон хараҕым бэйэтэ ытыыр буолаат да тоҕо ытыыгыный дии-дии хараҕын кытта мөккүһэ олорор эбит. Онтон иккиэн оҥороммут ол туоҕун оҥоһугун бүтэрдибит, үчүгэй баайытынан оҥордубут. Онтон дьэ оҕом үөрдэ аҕай. Онтон биир оҕом буоллаҕына аны туох күрэхтэһэ-күрэхтэһэлэр дьэ куоталаһа-куоталаһалар мин аҕам булчут, мин аҕам булчут дэһэ-дэһэ кэпсииллэр, мин аҕам куобах бултаабыта, мин аҕам кус бултаабыта дии-дии кэпсииллэр. Ону биир оҕо олорор, олорор ону хата мин аҕам тугу бултууруй, бултааччы дуо диэбин. Мин аҕам эмиэ булчут ээ, инньэ диир. Ону тугу бултууруй даҕаны инньэ диэт, мин аҕам кутуйаҕы иҥин диэн күллэртээн ону этэбин. Ол кутуйаҕы да бултааһын булт буоллаҕа дии диэммин эмиэ ол оҕобун уоскуппутум. Вот итинник мин бу детсадпар Ёлочка детсадка бу сынньалаҥҥа тахсыахпар дылы 43 сылы быһа үлэлээммин оҕо иитиитигэр үлэлээн кэллим. 1915 сыллаахха бу бочуоттаах сынньалаҥҥа баран олоробун. Мин оҕолорум детсадка детсадтан баран оскуолаҕа ситиһиилэнэр, кинилэр үчүгэйдик үөрэнэр, үрдүк үөрэххэ киирэр иҥин буоллахтарына улахан үөрүүм буолар. Холобура, ол курдук 1914 сыллаахха бүтэрбит мин мин бэлэмнэнии группаҕа бэлэмнээн ыыталаабыт оҕолорум биэс оҕом мэдээлинэн бүтэрбиттэриттэн улаханнык үөрбүтүм уонна киэн тутта саныыбын. Биһиги детсад үлэһиттэрэ оскуолаҕа баран оҕолорбут үчүгэйдик үөрэнэллэрэ биһиги эмиэ кырата суох кылааппытын киллэрэрбититтэн улаханнык долгуйа үөрэбит. Ол курдук биһиги даҕаны кинилэргэ элбэх билиини, бастакы навыктары биэрэр биэрэн ыытабыт. Оҕо баран үчүгэйдик үөрэнэрэ кини детсадка дьарыктаныыга хайдах олороруттан, хайдах төһөнү билэриттэн ити ордук наһаа тутулуктаах уонна киһи наһаа билэр буолар эбит. Бу оҕо баран оскуолаҕа хайдах үөрэниэҕин иһин син туохтаан билэр эбиккин. Вот итинник курдук үлэлээммин мин бу Ёлочка детсадка отой бэйэм олорор дьиэм курдук, иккис дьиэм курдук саныыбын Ёлочка детсады. Онон бу кэлэр кэлэн иһэр бырааһынньыгынан, иитээччилэр күннэринэн, детсад үлэһиттэрин күнүнэн бука бары детсадым үлэһиттэрин Ёлочка детсад үлэһиттэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кэлэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ кинилэргэ үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабын. Сыллаахха Дьокуускайга Якутова диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон үөрэммитим кэннэ Үөһээ Бүлүүгэ анаабыттар, онно барбытым. Онно детсадка үлэлии эбидиссээни государственнай кимтин баран детсадтарын туохтара да суох этэ. Биирдэ пособиенан диэн оҕотун бэйэбит оҥостор этибит. Уонна тыа сирэ буолан ол барыта көннөрү ол барыта бэйэбитэр уонтаппытынан бассытаатан да бэйэбитэр уонтаппытынан эрэ оҕолору үөрэтэр этибит. Ол кэнниттэн аны Элгээйигэ кыһын кэлбитим. Элгээйигэ кэлэн баран Чуораанчык детсадка үлэлээбитим. Ол Чуораанчык детсадка ким Клара Даниловна Хэлээниссэ Варвара Ивановна үлэлээхтэр уонна Альбина Михайловна олор наһаа үчүгэйдик халайан үлэлэһэн-хамнаан олорбуттара. Наһаа билиилээхтэр-көрүүлээхтэр биһи ирдэбиллэрэ да улахан этэ. Онон биһиги кинилэр ирдэбиллэринэн туохтаабыппыт, үлэлээн-хамнаан олорбуппут. Онтон туохпутугар буоллаҕынан түмүгэр кэлэн туохтаабыппыт, ол-бу куоталаһыыларга, күрэхтэһиилэргэ кыайаммыт туох бөҕөнү ылбыппыт. Тохтотуйан Иитээччилэринэн буоллаҕына Евдокия уонна ким Марта Куприяновна уонна ким Лидия Михайловна уонна өссө ким Ньукустаана Романовна буолан үлэлээбиппит бары үчүгэй туох эйэлээх баҕайы этибит бары бииргэ туохтаах илдьэр этибит үгэннэн-эйэринэн музыкальнай салайааччынан Калиса Афанасьевна наһаа үчүгэйдик үөрэтэлиир этэ оҕолору оҕолору ырыаҕа даҕаны үҥкүүгэ да барытыгар кытталлар этэ. Мин оттон бу детсадка туохха Адыһыырга төрөөбүт дойдубар Уучааҥҥа бара сылдьыбытым. Онно баран эмиэ үлэлээн кэлбитим уонна эмиэ детсадка үлэлээбитим. Онно детсадкаттан эмиэ үчүгэй үлэһиттэр бааллар этэ бары эмиэ үһүбэннэн эйэннэн сылдьар этибит. Уонна бары наһаа үөрэн-көтөн туохтуур этибит, үлэлиир этибит. Уонна биһи кинилэр эппиттэрэ биһи эттибит даҕаны наһаа барытын толорон гынан туохтаан иһэллэр этэ. Уонна нэһилиэккэ буолан бэрипиэчэлэргэ барытыгар кытыннараллар этэ. Уонна ол бу нагрузка бөҕөнү биэрэллэр этэ баспытааталларга. Онон иһин ким кыахтаах, ким бириэмэлээх киһи барытыгар сылдьар этэ. Уонна биһиги детсадпытыгар кочегардарбыт дьиэлэрин мэлдьи куруук сылаас, мэлдьи бириэмэттэн бириэмэтигэр кэлэн үлэлии тураллар этэ, наһаа үөрэ-көтө сылдьаллар этэ. Уонна онно буоллаҕынан ким кырдьаҕас дьоннор үлэлииллэр этэ бары Өлөксөй Иванович диэн, Уйбаана Самойлов диэн, Андрей Кривошапкин диэн дьыбалар биһи өттүбүттээн үөрэ-көтө уонна мэлдьи киирэн көрөллөр, истэллэр, наһаа сэргииллэр этэ. Онон этиэхпин баҕарабын бу коллегаларбын уонна детсад бары үлэһиттэри Иитии күнүнэн итиитин истиҥник эҕэрдэбин ыытабын. Үүнэр көлүөнэни иитиигэ сыралаах үлэҕит иһин таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик, ситиһиилээх буолуҥ диэн этэбин. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын, бары доруобай буолуҥ уонна куруук үөрэ-көтө сылдьаргытыгар баҕарабын. Иитээччи күнүнэн эҕэрдэ барыбытыгар Бастааталлар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Биһиги 1967 сыллаахха Якутскайдааҕы педучилище дошкольнай отделениетын үс буолан бүтэрэн манна Пиэрибэй нүөмэрдээх детсадка ананан кэлбиппит. Оччолорго районо заведующайа Николай Николаевич Спиридонов үһүөммүтүн манна первэй нүөмэрдээх детсадка ыыталаабыта. Саас эрдэ Мария Афанасьевна эрдэ киирэн быйыл хаҥас бүтэрээччилэри биһиэхэ ыытаарын диэн көрдөспүт этэ. Ол көрдөһүүтүн ылынан Арайно сэбиэдиссэйэ биһигини үһүөммүтүн манна ыыталаабыта. Оччолорго тыа сирин детсадтара базовай, материальнай өттүнэн мөлтөх этилэр. Ол иһин биһиги нагляднай пособиеларбытын бэйэбит оҥостор этибит. Уонна ол саҕана оҕо элбэх группаҕа отуттуу оҕо сылдьар этэ. Арыт сыл ол 30 оҕо барыта оскуолаҕа киирэр буолара. Оскуолаҕа киирэн бары үксүлэрэ бары ударниктыыр этилэр 24-5 оҕо. Онтон 4-5 оҕо отличник буолар этилэр. Федосева Варвара Васильевна үлэлиир кэмигэр детсад материальнай базата байытыллан испитэ. Инньэ гынан биһиги детсадка базовай детсадкананнар сотору-сотору араас таһымнаах семинардар буолар этилэр. Бүлүү зонатын семинара эмиэ манна ыытыллар этэ. Кэлин Макарова Клара Даниловна эбиэдиссэйдиир кэмигэр детсадтар куоталаһыыларыгар үксүн первэй миэстэни ылаттыыр этибит. Ол саҕана коллектив наһаа туох активнай, түмсүүлээхтик, инициативалаахтык үлэлээн ити кыайыылары ситиһэр этибит. Воспитатель көмөлөһөөччүлэринэн Марина Ивановна Гаврильева, Мария Гаврильевна Семенова, Мария Ивановна Гаврильева буолан үлэлээбиттэрэ. Кинилэр олус фантазиялаах, инициативалаах этилэр, биһиэхэ олус көмөлөһөллөр, сүбэлииллэр, амалыыллар этэ. Оччотооҕуга оҕолору үлэҕэ үөрэтэр этибит, уолаттары быһах эрбиинэн эрбииргэ, лобзигынан туттарга уонна өтүйэннэн туттарга. Кыргыттары кыптыйы хатаан туттарга уонна быысыбайдыырга үөрэтэр этибит. Оҕо музыкальнай үлэһиттэринэн бастаан Кондратьев Ариан Андреевич, онтон Калиста Афанасьевна Пахомова үлэлээбиттэрэ. Оҕолор ырыаҕа, үҥкүүгэ олус дьоҕурдаах этилэр. 1995-86 үөрэх сылларыгар куоталаһыыга республикаҕа бастакы миэстэни ылан детсад миэбэлинэн наҕараадаламмыта. 87 сыллаах Октябрьская революция 70 сылыгар аналлаах күрэххэ эмиэ бастакы миэстэ буолбуппут. 88 сыллаахха төрөөбүт дойдубар тапталым диэн үлэ коллективтарын икки ардыларыгар ыытыллар художественнай самодеятельность көрүүтүгэр иккис миэстэ буолбуппут. Дьахталлар уларыта тутуу иннинэ иннинэ тыыныгар диэн девизтээх нэдиэлэҕэ детсад коллектива актыыбынайдык кыттан эмиэ бастакы миэстэ буолбута. Оҕолор тэрилтэлэригэр үлэлии сылдьар коллегаларбын, бииргэ үлэлээбит дьоннорбун, дьүөгэлэрбин барыгытын бу биһиги профессиональнай бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Урут оттон учуутал күнүгэр ылар буоларбыт, онно дьиэ алтынньы хаҕалантыгар хаар түһэ турдаҕына сип-сибиэһэй ынахатын түҥэтэр буолаллара. Ол наһаа да үчүгэй кэрэ түгэн этэ. Онтон билигин бу биһиги бэйэбит тустаах бэлиэтэнэр бырааһынньыкпыт буолла. Оттон бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, мин бу Елочка детсад выпускницатабын. Елочка детсадка бастаан тэриллэригэр сылдьыбытым. Онно биһиги нуучча кыргыттара воспитателлар бу ааттарын өрүдүүбүн Тамара, Валентина, Галина диэн үлэһиттэр бааллар этилэр. Уонна оттон буоллаана бу музыкальнай руководителинэн онно Березина Зинаида Ивановна үлэлиир этэ. Онно дьэ аккордеонунан тоҕуһалаан биһини ырыаҕа, үҥкүүгэ үөрэтэрэ. Уонна оттон бу оскуоланы бүтэрэн бараммын бэйэм эмиэ бу Елочка детсадка үлэлии киирбитим. Онно маамам бу Александра Максимовна эмиэ онно поварынан үлэлиир этэ. Онно дьэ бу кинилэр бу повардар үлэлэрэ наһаа бу үс группаҕа оҕолоро уонна өссө онно эмиэ туспа биир дьиэҕэ эрээри дьааһыла диэн баар этэ. Онно наһаа элбэх аһылык астаан барыта оһоххо буһараллар этэ. Уонна дьиктитэ диэн бу кочегардар барыта чүөчэлэр этилэр. Күмээли Мотя, Дойдан Татьяна Федотовна уонна Тумка кэргэнэ бу Елисавета онно үлэлээбиттэрэ. Оннуттан онно бу детсадка хаҥа аһыллыбыт эбитэ буолан буолуо, наһаа элбэх семинардар буолаллар этэ. Онно дьэ хас биирдии үлэһит туора турбакка бары онно көмөлөөн араас оҥоһуктары оҥорор буолаллара. Оннуттан бу детсадка балтыларым Уля, Альбина үлэлээбиттэрэ. Онтон билигин Альбина бу эмиэ оҕо тэрилтэтигэр Сардаана детсадка кэрэйдээх иитээччини үлэлиир. Онон биһиги бу дьиэ кэргэнинэн оҕо иитиитигэр сыһыаннаахпыт дии саныыбын. Онтон 1987 сыллаахха Кэнчээри детсадка иитээччини үлэҕэ киирбитим. Ол киирэн бараммын кэтэхтэн педучилищеҕа үөрэнэммин иитээччи идэтин ылбытым. Бастаан үлэлии киирэрбэр группабыт өрүү баҕа суох баар этэ. Онно дьэ бу группа иһигэр аһыыллар, группа иһигэр утуйаллар, группа иһэ дьарыктаналлар этэ. Онно ол иккинчи десаколахха үс группа баар этэ. Онтон кэлин дьэ икки группа буолбута, инньэ гынан кэҥээн дьэ туспа туспа хостономмут, туспа кабинеттар баар буолаллар. Онон дьэ оҕолор дьарыктаналларыгар, аһыылларыгар, утуйаллары барыта туспа буолан наһаа үчүгэй этэ. Оннуттан бу дьэ утренниктарга түбүгүрүү бөҕөтө буолааччыбыт, дьэ оҕолор били бырааһынньыктара үчүгэй буоллун диэммит дьэ киэргэтэн, дьэ персонаж буолан тураммыт дьэ толкуй бөҕөтө буолааччыбыт. Уоннаттан бу коллективынан араас субботниктарга сылдьар этибит. Онно буолан бу холорон дояркалары холбуйан, хотон бу хотон ааҕан һыбаан, уонна хайын оттон дьэ окко нэдиэлэни диэннэн хоно барар этибит. Аһаа уонна буоллаҕына оттон бу буолар мероприятиеттэн нэһилиэк буолар мероприятие туора турбакка бардыар билигин даҕаны активнайдык кытта сылдьаллар. Аһаа уонна дьэ оттон били маскарадтаан дьэ эмиэ оҥостуу бөҕөтө, долгуйуу бөҕөтө буолааччыбыт. Уонна буоллаҕына оттон бу иитээччинэн үлэлиирбэр, бэйэм иитээччинэн үлэлиирбэр түүннэри былааммын хорунан бу наглядный пособиеларын барытын уруһуйдаан, оҥорон, хатсыҥы дьарыктаныыргар бэлэмнэнэҕин. Оннук дьэ бары иитээччилэр да барыннык үлэлиэх-хамныы сылдьаллар. Бу оҕо сайдарын туһугар туох баар ис дууһабытын туран ууран туран үлэлиибит. Уонна былаана оттон оттон бу үлэлээбит кэмнэрбин наһаа астына ахтаһаныыбын. Ону бу детсадым коллективын эмиэ билигин даҕаны бииргэ сылдьабын, туора турбаппын, төһө даҕаны дьиэҕэр олордорбун. Онно да иитээччи Үлэтэ диэн оннуттан иитээччилэр буолуо да детсад үлэтэ диэн наһаа түбүктээх уонна былаана туох баар ис туһаҕын ууран туран кыһаллан-мүһэллэн бу оҕо сайдарын туһугар кинилэр бу бастакы олох акылаатын түһэригэр бары кыһамньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаллар үлэлээбит даҕаны уонна буоллаҕына бу детсад үлэһитэ бу сууйар-сотор эрэ буолбакка кинилэри иитэҕин, көрөҕүн, харайаҕын уонна дьэ бу туох баар бу кини инники өттүгэр хатыырын барытын оҥорон биэрэҕин, көмөлөһөҕүн диэххэ сөп. Аһаа уонна оттон буоллаҕына бу дьарыктаныыларга бу оҕолору социальнай өттүнэн хайыннараҕын, ол аата бэйэтин оҕотун бэйэтин көрүнэрин туһугар, ону дьоҥҥо дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыана уонна эстетическэй өттүнэн хайыннарыы, бу музыкальнай искусствоҕа, ойуулуур дьүһүннээх искусство уонна этин-сиинин чэбдигирэн чэбдигирдии хайыннарыы уонна оттон былаана бу тылын эмиэ бу оҕо тыла хайдарыгар нуучча тылын үөрэтэҕин уонна кэрэ эйгэҕэ дьоттон бу айылҕаҕа айылҕаҕа барытыгар математикаҕа экономикаҕа барытыгар үөрэтэҕин оҕону уонна буоллаҕына дьэ бу оскуоланы кытта төрөппүтү кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиигин оччоҕуна эн эрэ үлэҥ түмүктээх буолар түгэни туһанаммын бу бииргэ үлэлээбит коллективпын бу бэйэҕит бэлиэтэнэр бырааһынньыкпытынан эмиэ ис сүрэхпиттэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Уонна оттон бу эһиги оҕолорго кыһамньылаахтык, таһаарыылаахтык үөрэ-көтө үлэлии сылдьаргыттан наһаа астынабын, үөрэбин. Уонна оттон эһиги бары главное доруобай сылдьыҥ, үлэлээҥ, хамнааҥ уонна буоллаҕына оттон эһиги сүрэххит сылааһынан оҕолоргут үүнэ, сайда турдуннар уонна олох кэрэ бэлэҕэ, кэрэчээн оҕолор сырдык, ыраас мичээрдэрэ эйиэхэ эрэ ананнын. Убастабыллаах Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо, убастабыллаах детсадым иитээччилэрэ, үлэһиттэрэ, эһитини кэлэн иһэр иитээччилэр күннэринэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Биһиэхэ биһи үс детсадка үһүөннэригэр элбэх иитээччи үлэһит үлэлээбиттэрэ. Ол курдук билигин былырыын биһиги дошкольное образование 100 сылын бэлиэтээбиппит. Онно биһиги ветеран үлэһиттэрбитин барыларын эҕэрдэлээн төһө даҕаны билигин ыарахан кэм бириэмэтигэр бэйэлэрэ детсад администрацията, коллектива бэйэбит дьиэбитигэр кэлэннэр ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, үөрдэн-көтүтэн барбыттара. Оттон детсад үлэтэ диэн оскуолаҕа киириэн иннинээҕи оҕолору иитии саамай кытаанах үлэ буолар, ону биһиги бары билэбит. Ол иһин оҕолору эрдэттэн оскуолаҕа бэлэмнээн элбэх иитээччилэр элбэх идиэйэни киллэрэннэр элбэх ситиһиилэри оҥорбуттара. Ол курдук оттон мин үс детсадка үһүөннэригэр үлэлээбитим. Ол детсадтарым бары ис дууһаларыттан бары оҕо туһугар диэн түүннэри-күнүстэри араас раздаточнай материаллары оҥороннор, бары былааннарын оҥостоннор үлэлээбиттэрэ. Мин билигин ити оттон дьиэҕэ олоробун, ветеран иитээччи буолабын. Ол курдук мин ветеран, хаамай кырдьаҕас Элгээйигэ олорор иитээччилэр иитээччилэри Евдокия Семеновна Васильеваны, Христина Андреевна Яковлеваны, Капитолина Михайловна. Капиталина Михайловнаны уонна бары иитээччилэр иитээччилэрбин итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна оттон биһиги куруук эһигитини ханыыбыт, эһиги үлэҕитинэн киэн туттабыт, араас мероприятиелары ыытаҥҥыт билиҥҥи үйэ кэмигэр онлайн даҕаны, ютубунан даҕаны көрө олоробут. Онон эһиги элбэх билиҥҥи оҕолор аһара сайдыылаахтар, кыраларыттан ону элбэх эргэ таһаарбыккытын барытын билэ-көрө олоробут. Онон биһиги эһигиннэн киэн туттабыт. Уоннатан Элгээйибитигэр детсад тутуллан эһиилгигэ былааннанан турар эбит. Ол детсадпыт тутуллан үлэҕэ киирэрэ буоллар өссө үчүгэй буолуох этэ. Оччоҕо бары бииһиргэ үлэлээн-хамнаан өссө таһаарыылаахтык үлэлиэ этилэр. Онон мин баҕарыам этэ бука бары бу иитээччилэр күннэрин анаабыттарыгар үөрэн тураммын, бука бары иитээччилэри, үлэһиттэри бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна бу бырааһынньыккытын эһиги үөрэ-көтө бары сомоҕолоһон бырааһынньыктыыргытыгар уонна саамай главное доруобуйаны, бары доруобай буолуохайыҥ, бары иллээх, эйэлээх биир сомоҕо буолан Элгээйибит нэһилиэгин үлэлээн-хамнаан бу детсад үлэтин-хамнаһын күүскэ сайыннарыаҕыҥ диэн ыҥырабын. Махтал.